Huri rawa ake ki wā tātou pūrongo pōti 17. Kua roa te tūru o Te Ikaroa Rāwhiti e noho ana ki ngā ringaringa o Reipa. Ko Parekura Horomia tētahi i Whakatāne kaha i te hononga o Reipa ki te rohe. Ko Meka Whaitiri te māngai mohoa mō Reipa ki Te Ikaroa Rāwhiti, ā, ko ia hoki te kaipupuri i taua tūru mō taua rohe i tēnei wā nei. Ko te hunga e ngana ana ki te kāhaki i te tūru i a ia, ko Marama Fox o te Rōpū Torangapū Māori rāua ko Elizabeth Kerekere o Ngā Kākāriki. Anei rā a Tāmati Rimene Sproat. Kei te whiu a Meka Whaitiri i tōna katoa ki te whakataetae mō Ikaroa Rāwhiti. I'm a competitive sport person having represented New Zealand in netball and softball and I hate losing. Kua 4 tau ia e waha ana i ngā take o Ikaroa Rāwhiti ki Pāremata, ā, mohoa nei ko te whakahē i ngā panonitanga o te ture whenua Māori te aronga matua. One of the big issues that I'm really proud to be associated with is is the the work around the Māori land reforms. I whānau mai a Meka Whaitiri i ngā parenga wai pāoa ki Manutuke, Heoi tipu ake ki Whakatū, ā, kei reira tonu ōna pakiaka. Grew up in the whare just down the road. My great grandfather helped build the whare kai here. It's a place that I feel that keeps me, you know, my feet to the ground. It keeps me accountable for the community and whānau and marae that I belong to, and it makes sure I don't do anything stupid that will embarrass, embarrass the, the whānau of Kohupātiki. He ākonga o Parekura Horomia, ā, kei te rongo tonu i tōna wairua akiaki. Kotahi wiki i mua mai i te rā pōti, kei te reti tonu i te ngaru nui o Reipa ki tai. You can tell our people are not really, you know, they don't draw over politics like we do, but um, They're actually coming out and saying, we quite like, you know, the new look, it's fresh, um, you know, she's, she's a, an appealing, attractive, articulate uh, woman, um, you know, you might just get my vote. So there is, there's this en renewed energy. Now I'm saying that's not all, we have to really take the message to our people to say, we need you to come out and vote. E whakatairanga ana i a ia anō, kia riro anō pea te tautoko a te rahi o Te Ikaroa Rāwhiti, Tāmati Rīmene Sproat, Te Karere.